Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw B shaning a pren wan ladaw 24 rai nga ai. Shawng nnan mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta masha lahkawng rau hkrun lam hkawm sa nga yang, akajawng sha shan a lapran hta tsap langai mi pru wa ai. Shaloi shan lahkawng gaw kajawng ai hte gat hprawng ma ai. Dai hta e, langai wa gaw alawan sha lam makau na hpun hta gat lung mat wa ai. Langai wa bai rai yang gaw, lam ntsa e alawan gat kaleng nna si masu ai hku taw nga ai. Dai zawn si masu taw nga ai masha wa hpang de, tsap gaw sa nna hkan manam ai shaloi, dai masha wa mung n sa sa dik dik rai nna, shamu ai lam kachyi mi mung n nga ai sha, zim rai nna nga taw ai majaw, tsap shi shadu la ai gaw, masha ndai si sai, ngu nna laga shara de bai hkawm pru mat wa ai rai nga ai. Tawng marang mi na ai ten, hpun ntsa e nga taw ai masha wa yu wa nna, lam ntsa e si masu taw nga ai manang wa hpang de sa nna, ga san san hpang ai. Manang wa e, tsap gaw na a makau kaw sa nna, hpa ni tsun mat wa a ta, ngu nna san ai shaloi, dai manang wa bai tsun dat ai lam gaw, tsap ngai hpe tsun ai gaw, hkrit hpa lam ni hte hkrum katut wa ai ten, tinang hkrai hprawng pru mat wa chye ai manang hte galoi ai mung hkrun lam hkum hkawm, nga nna htet tsun da lai wa ai, ngu nna bai tsun dan ai. Ndai mamwi mabyin gaw, ndai bat na anhte na la na kabu gara shiga hte grai htuk manu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, wudang gaw anhte shinggyim masha ni Madu Yesu a ntsa tawn da ai tsawra myit hte hkuhkau kanawm zum ai lam, jaw n jaw, jet n jet, myit san seng ai, n san seng ai, ndai lam mahkra hpe san jep ai lam mung rai nga ai. Madu a hpang hkan nang nga ai shi a kasa ni gaw, Madu Yesu hte rau hkuhkau kanawm zum nga ai lam gaw, grai nan myit dik lu ma ai majaw, Madu Yesu hte kata lam mahkri shawn hkuhkau nga ma ai re. Madu a myit hpe mawng shaleng la ai lam gaw, shanhte ni Karai Kasang a mungdan lam hpe chye na na ahkang lu ai rai nga ai. Madu Yesu hte ni htep ai hku nga lu na ahkang lu ai ni mung rai nga ma ai. Kasa ni mung lamik kumla ni hpe madun dan na ahkang hte nat gawt shapraw na ahkang, ana zingri ni hpe shamai shatsai ya na ahkang ni, Madu Yesu kaw na lu la ai majaw, chyeju dum chye ai ni mung rai nga ma ai. Madu Yesu hpe chye wa ai masha law wa magang, shanhte kasa ni mung grau nna mying kaba wa magang rai nga ai. Hpang jahtum e Madu Yesu gaw hpung rawng ai sara wa, David a kasha, hpung dagu hte hpring nga ai wa, myihtoi ni hta na myihtoi langai, chyoi pra san seng dik ai Karai Kasang hku nna masha ni chye law wa ai mung rai nga ai. Madu Yesu mung shi a kasa ni hpe, nanhte mung ngai hpe kadai ngu shadu myit ta, ngu nna san ai ten, kasa Petru gaw, nang gaw Hkristu ngu ai hkye la Madu rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Hkye la Madu ngu ai ga si hte seng nna, Kawa Karai Kasang kawn myihtoi ni hpe shangun dat nna, tau nau hkaw tsun tawn da ai lam gaw, ndai mungkan ga hte n seng ai htawm hpang prat hte mahtang seng nga ai lam rai nga ai. Rai tim, moi na Yuda masha ni gaw Roma hpyen la ni a up hkang ai npu e nga taw ra ai majaw, anhte hpe Roma asuya ni a lata hta na hkye mawai la na, hkye la Madu Hkristu hku nna sha chye na hkawn hkrang hkap la da lai wa ai mung rai nga ai. Ngut nna e Madu a hpang hkan nang nga ai kasa ni mung, dai zawn myit ni shanhte hta nga lai wa ai majaw, Madu Yesu hpe Hkristu gaw hkye la Madu ngu ai wa re nga nna, yawng a malai mahtai jaw tsun lai wa ai rai nga ai. Rai tim, kasa Petru hkum nan pyi myit sawn la shut lai wa ai a majaw, tsun daru hkrum lai wa ai mung mu lu nga ai. Mabyin gaw, Madu Yesu gaw nni nkri lam law law hkrum ra na ra ai. Tara agyi salang ni, Hparishe ni, laika ka sara ni a nyet kau ai, sat kau ai lam ni hpe hkrum katut nna, masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa na lam shi a kasa ni hpe tsun dan ai shaloi, kasa Petru gaw Madu Yesu hpe hpang de gang dun shapraw la nna, htawm hpang de, dai zawn nga ai ga, anhte a lapran e n tsun na matu, mara shagun tsun ai ten, Madu Yesu kawn Petru hpe bai tsun shadum shin shaga dat ai lam gaw, Marku a laika daw kaba 8, daw kaji 33 hta, Satan e, nye a hpang de si mat wa u, Karai Kasang hte seng ai lam n rai, masha hte seng ai lam sha nang myit nga ndai, ngu nna daru tsun kau ai lam hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu a kanawn mazum ai masat hku nna mahkret da ai kata hta, galoi mung anhte nga nga na matu, wudang hpai nna hkawm sa ra ai prat hpe e myit dum da ra nga ga ai. Wudang lam ngu na, jam jau yakhak lam hpe koi ai wa gaw, Madu Yesu hpe ninghkap ai wa, hpyen wa rai nga ai. Wudang ngu ai gaw, Madu Yesu a shinggyim masha ni hte rau kanawn mazum lu nna, htingbu wa jet n jet, san jep ai lam mung rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 13 hta, jinghku wa a matu tinang a asak nawng kau ai du hkra, tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw, kadai hta mung n rawng nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw shi a hpang e hkan nang mayu ai ni, shi a uhpung hta lawm mayu ai ni, nga yang, Marku a laika, daw kaba 8, daw kaji 34 hta, ngai hpang de hkan sa mayu ai wa kadai rai timung, tinang hkum hpe n dang nyet kau nna, shi a wudang hpe hpai let, ngai kaw hkan nang ru ga, ngu nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Ya na zawn Madu Yesu tsun ai mungga hpe zing hte rai na matu, myit namchyim hkam sha lu na matu, lu su na lam a matu hte prat sak hkrung ai lam a manu ngu nna shadu hkam la da ai ni a matu, hkap la na n loi nga ai. Kaja wa nga yang, anhte ni gade mi yak hkak jam jau ai lam ni hpe koi koi, yak hkak ai lam ni hte gaw n lawt lu nga ai. Langai n rai langai gaw, bai byin hkrum sha nga na sha rai nga ai. Atsawm sha, bai hkaja sawk sagawn dat yu yang, yak hkak jam jau lam ngu ai gaw, grai lachyum pru ai lam rai nga ai. Dai daram nan lachyum pru nga ai jam jau lam gaw, anhte hkum ngau shagu wa prat hta e, hpa majaw lachyum n pru ai zawn rai nga ai kun? Mahtai gaw asan sha rai nga ai. Dai gaw anhte a prat hta Madu Yesu ngu ai wa n nga taw ai a majaw rai nga ai. Wudang gaw hpa lachyum hte hpring nga nna, hkye hkrang la ai lam byin taw nga ai i nga yang, dai wudang hpe Madu hkum nan hpai nna, dai wudang zai sha shi hkum nan jen woi si hkam lai wa ai a majaw rai nga ai. Wudang gaw tsawra myit a kumla re ai zawn, tsawra myit gaw wudang hta sha rai nga ai. San pra ai Bernard tsun lai wa ai lam langai gaw, tinang gaw Madu Yesu a sumla lawm ai wudang hpe nawku daw jau shagu, Madu Yesu hkam lai wa ai ningma ni gaw masha nten zawn galai shai nna, ningma shagu gaw, "Ngai Madu nang hpe grai tsawra nga nngai," ngu tsun taw ai hpe na lu na rai nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Wudang ntsa e Madu Yesu a kaba la ai tsawra myit kawn nni nhkri lam a lachyum hpe mahtai jaw tsun taw nga ai mung rai nga ai. Nni nhkri lam gaw hpa majaw shaman chyeju hte hpring nga ai nga yang, Madu a tsawra myit hte jasan jaseng tawn da ai a majaw rai nga ai. Dai ni na ten myit ninghking law law a nhpawt nhpang sawn hkap la da chye ai lam gaw, tinang hkum tinang tsawra na matu, tinang hkum tinang hkap la chye na matu, tinang hkum tinang kaja ai ngu nna hkam la da chye na matu rai nga ai. Ya na zawn hkap la da ai lam gaw, anhte hpe, "Ngai gaw makam masham nga ai wa, dingman nga ai wa re majaw, tara lam ni hpe hkan sadik n ra sai, nye a prat hta e hpring tsup nga sai, hpa baw naw ra nga a ta?" ngu ai, ndai zawn myit mang ai lam ni hpe Satan kawn maw lanyet ai hte bang ya chye nga ai. Dai majaw, dum hprang sadi maja ra nga ga ai. Ndai bat na Marku a kabu gara shiga, daw kaba 8, daw kaji 35 hta gaw, tinang asak hpe hkye la mayu ai wa kadai rai timung, asak sum na ra ai. Nye a matu hte dai kabu gara shiga a majaw asak sum ai wa chyawm gaw, dai hpe hkye la lu na wu ai, nga nna tsun da nga ai. Mungkan a hpaji ninghkring ni gaw, ndai zawn tara lam ni gaw sut sha ai lam re, nga nna tsun mayu na re. Rai timung, Madu Yesu gaw, ndai lam gaw hkye hkrang la ai lam de du shangun ai lam rai nga ai hpe asan sha hkaw tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, san pra ai masha ni gaw Karai Kasang hta si na hpe myit sharawng awng nga ai majaw, shanhte myit sharawng awng ai lam grai nga ai lam mung madun dan nga ai. Karai Kasang hte rai yang, hpa n ra ai zawn rai nga ai. Tinang a tingkyeng myit hte matut mahkai ai lam n galaw magang, Karai Kasang a lam mahkra hpe jahtum di lu magang rai nga ai. Tinang a tingkyeng sharawng awng ai lam hpe awng dawm lu ai lam gaw, tinang kadai re ai hpe mu chye shangun nga ai. Karai Kasang a matu ngu nna hkam sharang gun hpai ai lam gaw, masha hpe sumsing lamu hta ningngai nga shangun nga ai. Anhte a si ai lam, anhte ni hkrum lai wa ai hte hkrat sum lam ni gaw, Karai Kasang a man hta tsaw dik awng dang lam ni hku nna bai galai shai mat nga ai. Anhte hkrum sha nga ai nni nkri jam jau lam ni gaw, mahkawn yuk ngwi zawn galai shai mat nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, moi kalang mi hta masha langai mi Karai Kasang hpang de aput angun rai nna akyu hpyi ai. Madu Karai Kasang e, ya na zawn yak hkak jam jau lam n nga ai sha, htani htana asak n lu ai hpe na a kasha ngai chye nngai. Rai timung, Madu hku na, na a kasha ngai hpe n dang lu ai, kan dang ngu na li dik ai wudang jaw da nga ai hpe naw dum chye ya rit, ngu nna tang shangun akyu hpyi lai wa ai. Ngut nna shi yup ra shang yup nga ai ten yupmang langai mi shi mu hkrup dat ai. Dai shaloi dai yupmang hta e shi gaw gawk kaba langai mi hta shang mat wa nna, dai gawk kata hta mungkan a yak hkak jam jau lam ni gaw wudang hkrang hku nna hpring tup rai nna nga nga ai. Dai gawk kata hta shang wa ai shaloi, shi na dat ai nsen gaw, nang ya e hpai taw nga ai na a wudang hpe dai gawk kaw jahkrat tawn da nna, nang ra ai wudang langai ngai hpe bai lata la nna, sak hkrung hkawm sa nga ai ten, kabu gara ai hte gun hpai nga u, ngu nna tsun dat ai. Shaloi shi gaw, grai kabu ai hte shi a wudang hpe jahkrat tawn da nna, shi hte htap htuk nan re ai wudang ni hpe hkan tam hpang ai. Tsang na zawn re ai wudang langai hpe shi lata hpai dat yu yang, grai li taw nga ai a majaw, bai tawn da nna, laga langai mi hpe bai lata hpai ai. Dai wa she grau li taw ai. Langai bai rai yang gaw, shi a lahpa htan grau kaba taw nga ai. Dai hku rai hpang jahtum e gaw, shi hte hkrak rai wudang hpe shi mu tam la lu nna, grai pyaw ai hte hta hpai dat ai shaloi, ndai wudang chyawm gaw ngai hte htap htuk sai, ngu nna yu dat ai shaloi, mi shawng e shi jahkrat tawn da ai shi a wudang mahtang bai rai taw nga ai. Mi shi anyung nna galai mayu ai wudang gaw, shi hte hkrak re ai a majaw, kabu gara ai hte dai wudang hpe gun hpai lai wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, 2 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji 9 hta, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, nga nna tsun ai hpe mu lu nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai.